Tadyan palang pag maparistro kang, kay anukan sana, ang kapasidad sa na mga tugang kan mga dapat na persona, bilang lang, san gatos, ha? Tod, ikaklaro ta daw yan kung totoo man ang gadiyan na nasagap kata. Di ba? Kulang sa kapasidad, ha? Kulang sa kapasidad. Mahapot daw kita taod-taod mga tugang sa mga opisyales kan commission on election. Kung ang pighaditan ko, erakod ako sa mga nakapila. Erakod ako sa mga nakapila dyan. Tanang Aronald, tanaguran. Naguran. O baka sa mga kandidato ta dyan, yun na po yun ang pagkakataon, di ba? Yun na po yun ang pagkakataon na kamo, mga tugang, makadonar kitent, di ba? Mag-donate kitent na I don't know kung baka mag-donate, magpasubli, di ba? Magpasubli, kung yan, kung maako ka ng Comelec, di ba? Kung maako ka ng Comelec na sa mga batabagan mga kandidaan, iba ha, bako gabos. Ano ba ang kandidato mo yan? Minapasubli kitin, magabugtak yan ngaya. Project of Henry Maceda. Yeah. May nakabaw ng may ngaran. Pwedeng day ngaran. May ngaran. Ay, suskuman niya ko na. Siyempre, anapod ka mga tugang strategy. Marketing strategy. Diba? Tangani mga tugang na matapos ang problema. Diba? Ito na to. May makikiurong kita sa Comelec Legazpi. Buda tabit sa Comelec Albay. Kung paano ang proseso. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Bueno. Baha, dito tayo mga tugang sa mga Buena Manong Bareta in the morning sa DCGB. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Ramon tadawan mga Buena Manong Bareta in the morning. Ngunya na pag-aaga mga tugang sa tuya tabi na programa. Buena Manong Bareta, mga tugang in the morning, dito po sa DCGB, update po kan COVID para po sa tuyang lugar, update mga tugang kan COVID sa tuya na lugar. Nalyaw na tigil sa picture ko sa imong music. Yaw na, di pa? Ayaw na. Alright. Mga tugang 141 pa na idagdag na kaso ng COVID-19 sa Bicol. Medyo good news ni. Sabi kan mga taga-Kataganaga, good news ni. Good news. Pero tatod himayon ta kung natataarog kay ni kadi. Tama kay gwaki mga probinsya o mga kuna day man nagpadara ki sampol, di ba? Pero regardless kung ano man yan, magayon nit hababa na sa nabaga ang kaso adi. Ababa na lang. Okay, sandali kaya mga tugang ang aktibong kaso ta sa Bicol, 10,000 na lang. Adi? 10,814 magayon ini. Magayon po na indikasyon ini. Pero, mga tugang sa probinsya ng Albay, uni po ang update sa kada munisipyo. 48 tabi ang Albay, 14 sa Tabaco City, 11 sa Ligao City, 10 sa Legazpi City, 3 sa Pulangi, tig-2 po ang Daraga, asin Malilipot, tig-Sararo ang Bakakay, Ginubatan, Manito, Piodoran, Santo Domingo, asin TV. Yan tras na 10 po sa Camarines Norte, 25 sa Camarines Sur, sa Camsur Panagos man nagbababa. Buda tabi sa Uy, Salbata. 50 sa Catanduanes. 50 po mga tugang sa Catanduanes. Kanya 50 ang sa Catanduanes. Uni po. 21 sa Virac.
Mga taga-Katanduanes, danguganin do ini. Makusog tabi dyan ng DCGB sa indong lugar. Katanduanes, 21, 11 sa San Andres, 4 sa Baras, Buda Bato, Asin San Miguel, tigarapat yan Sa Pandan, Viga, tagduwa, Buda sa Bagamanok, Gigmoto, Tagsaro. Masbate, Saro. Sursogon, Siam, 4 sa Sursogon City, 2 sa Gubat, 2 sa Erosin, Saro sa Pilar. Okay. Ang reported recoveries, good news to 830. Yes, the best 830 mga tugang ang reported na recoveries sa tuya tabi na lugar. Magayon na pa rin. Mientras tanto ay ito medyo magbad news tadi dakul ang gadan. 13, pero kasuhapon garo 16 ito sugadan o 17. Nagbaba na. Tabi mga tugang so yan pareho man kan mga aktibong kaso. Yan tras tanto mga tugang iyan tabi ang latest na informasyon tungkol po mga tugang sa kaso kan COVID-19 digdi po sa Bicol Region. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Tingnan natin. Ang mga bareta, digdi po mga tugang sa Ciudad de Legazpi. Susog po mga tugang sa... Susog mga tugang sa... Ano yun Susog mga tugang sa naging post ni Alcalde Noel Rosal. Ini na mga dali lang may mga unyan pala na Miyerkules kasuapon hanggang mga tugang petsa Oktubre 27 kasuhapon wala palaki kung ano ngunyan mga tugang iba pa niya to na mga informasyon kasuhapon kay gaman ki vaccination sa mga lugar diyan po sa tuya tabi na LC3 I do not know kung nalawas ka sa hapon so vaccination sa Albay Astrodome. Kung nalawas ka sa hapon so gada ko aram kung ngunyan diba? Kaso hapon. Anyway, mga tugang, garuga man gayon nin mga informasyon nin mga kin mga nabakunahan. Dara po mga tugang kan padago sa kampanya kan provincial government Balbay tungkol po mga tugang sa isyu kan COVID-19. Okay? Mientras tanto, maraming tanawan mga buena mano na report hali po dyan sa lawan. Mga tugang nasa linya po ang Mega Force Patrol si Jimmy. Pirmi at tabo na din. Tabo na lalaki ni Ali dyan sa 3rd District. Kadalbay. Buena manong bareta sa paghahaga. Jim, good morning, Jim. Hello, BP. Sabi Jimmy. Hello, BP. Okay, sa mga good morning tabi BP sa mga dagdag niya tong bareta. Primero, salamat sa mahal na Diyos, tranquilo an palibot ka na tercer distrito kunan na kapulisan an record babasaran tabi BP. And solamente an sigidong mga pangdadakop sa mga illegal na mga forma ni karawat tong its baraha kung ano pa iyo ang pinagpupukusan ngunyan ka na mga pulis ato pada tangani dahil na magkaiguani na mga pag-ulakit ka na virus ng COVID-19. Mientras tanto, BP, sa mga dagdag pa niya itong istorya, mantinido pa, mangiraray, an operasyon kan illegal fishing sa kadagatan sakop kan uwas. Sing iba pang party kan 3rd District pigapod na taksay o super light and forma kan illegal na pagdakop nin sira. Basa
basado sa informante kan di si GB News, tanag lakaw-lakaw kita sa area kan uwas kaso hapon. Konsideradong illegal fishing and searing na aktibidad. Basado sa sarong source niya to, miyembro kan PNP. Dahilan saan pigagamit kay ni fishnet na bako susog sa rekomendado kan BIFAR. Kung saan pag ilinatag sa dagat, oras na binaton, anaf mga dako alapad na fishnet, radas pati mga bahura o istada kan mga sira. boss. Oo, apira kani, dahil man daanin na pigtawanin permiso na mga parasira, an BIFAR, ngunyan, dahil ang gusto nga ning maproteksyonan, iyo ang mga kadagatan, o di ining mga sophisticadong gamit, kana mga parasira, iyo na ang pigagaramit ninda, ta bulyo man anak ko ang sira. Matatandaan ka na kaaging luwang simana, mismong si Congressman Fernando Didi Cabredo, napaabutan na kan informasyon na ini, kung saan na naging disposisyon kang congressman, ipinag-coordinar ini sa BIFAR. Particular kay Regional Director Nelson Bien. Susog sa BIFAR, nagpadarada sinda ni tropas, mga itong lunadaan, pigpatrolyahan indaan, coastal kanuas, dahil mandaan ni na chimpohan sinda, inda kung anong oras, tan oras data BBP, kana pag operate yan mga ini, banggi, ngunyan, konvoy dahil ni BP, may saradit na mga bangka, tigwa dyan pinakadakula. Ang mga role kan saradit na mga bangka, ito ang nagsiserving ilaw, tanganing matrakar, pipalibutan itong dakulang bangka, na ito ang naglalatag kan mga fishnet, asin napapalibutan ini kan saradit na mga bangka, nagsiserving ilaw, atraksyon sa mga sira. Pagkatapos, mga bandang alas 10, alas 11 sa banggi, pipalsok na ini. Pag pinalsok na ini, gustong sabihin, shoot na duman sa mga net, sa mga sira. Grabe. Pag binaton mo ito, dara susaradit, dara kulang sira, pag ginuyod mo, rada sa mga bahura sa irarong kan kadagatan. So ngunyan, nakaanto sa informasyon ini sa DCGB News kung saan nagsasabi na balik man giraray ang pang-abuso sa kadagatan kung kaya sagko dainin seryosong programa, kampanya, operasyon ng gobyerno asin otoridad na tutok ng gaduman sa kadagatan, mauubos ang sira dahilan sa overfish sa kadagatan niya to. Maski magsaod ka, mamalisyan mo BP, at niyaon sa mga sira, sa mga diraming sira, so lawlaw, pero ang presyo, so mga puwerteng mga sira, wala man kita mabakal sa mga merkado, igwaman, pero ang presyo palabaw, tan kadaklan kan mga sira dapig mabiyahe, paluwas tigdi sa satuyang probinsya. Di man nga, dakop dyan sa kadagatan kan Albay, di daran sa ibang lugar. Sa ibang lugar, Di truck, sabi nga, piga faktura yan sa mga faktura dalakulang na, truck. oo. Ang nga po dyan, kung kaya kan mga otoridad, dakop po, nagibukaan. Yan dakulang challenge yan. Kung kaya kan mga otoridad na nagigibo kan mga taksay naan, kumbaga may alegasyon na ang net na piguhulog dyan, nakakadamage sa satuya na mga seabeds, kaya kan otoridad na pundo niyan. Yan ang challenge, yan ang napot. Tayo, doon man dyan tabi, di magibo dyan, kundi ang kinagatao dyan, magdagapakusog kibot. Tarayas man sa nayan kan so digdi sa daga na mga... Yan ang challenge dyan. Kung isa nagpakusog kibot kan, kung kaya, ang kan sa tuya, mga otoridad, digdi sa Bicol. Panahon pa kay aloy ng panahon gulpi ng presidente. Iyon ang God. Wala man nangyayari, dahil man napuprotehiran sa tuyang kadagatan. Nawara sa nang bigla, dahil man kinadakop. May pag na yugyog sa media, sa radyo, pinapapatrolya man. Tarap ko. Tapos balik naman. Pag patrolya, pag talikod,
malik na naman. Yes. Bata ko yan, makusugon daan signal kan telcos sa dagat lugod. Kuan bagayan, radio frequency bagayan, kaya pag sa tubig, buda malipot ang panahon, makusugan signal. Magkusugan signal niya. Magkusugan signal. Nagdadangadang pa sana mga 100 meters, 1 kilometer. May pantay na yan. O may nagdadalagan ngayang mobile can police. May mga auto ngayang dahil ngayang midpit. Oh. Pasiguro ngayon kamo dyan sa dagat. Yes. Luway ng babarato nun sa mga gamit. Ang sarap pa dyan, kung mas makaskas pa so gamit kang para sa kan pagsira na yan, kumpara sa service kang pulis na pandaga. Muraman yan. Kananunubli nga Ay, dapat kung aktibo pa ang maritime, doon baga naglalaban yan, Jimmy, maritime police, buda, so may coast guard na. Coast guard. Para makitang napanita basang na. Kita kung may lunadanan maritime. Iyan ang yapota. Iyan ang yapota. Namimili ka, BBB. Ang sa yung kadagatan. Oo. Sa pwedeng mga pasistema, makapag-abot ka ng oras, sinasama kita nagkatan na kisirang piprito son. Yes. Rondo Monta, na sa Pilipinas, ma-import kisira. Amo na, ipit na na Oh, di ba? ipit na ng listro sa to yung kadagatan. Sa mo yan, Oo. dahil nagluluwas na BBB, dahil naman nababantayan ang sa to yung teritoryo kan Tama. kadagatan kontra sa mga daing konsensya na mga illegal na mga parasira. Iyan, BB, at sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DC Jimmy News. Salamat, Jimmy. Sa report. Ali po dyan sa lawa. Alas 5:24 na. Mientras tanto, Al Armario po may bit-bit man na istorya. Diyan kita mga tugang sa Albay District area. Mga baretang mainit sa morning hearing. Paring Al, good morning. Go ahead. Pwede, dahil talaga nagpapabaya ang Department of Agriculture at din ako Bicol sa pagtabang sa mga paraoma lalo mo niya na panahon pa ng pandemya. Sa informasyon haling kay Congressman Alfredo Pino Garvin Jr., ang ako Bicol at din ang Department of Agriculture nakatalaan mag-distribuer sa aga o Sabado din mga sibilya din pananom at din abono sa ibang mga barangay digdi sa Legazpi City. Patatandaan inot ng Danao din mga gamit sa pag-uma at di kasabay na ang mga kaper pati itik sa ibang mga barangay. At tarong simana sa pagbisita ni Secretary William Dar di Albay na pwede na mabalik sa Nobyembre 11 sa pag-distribuirman ang rice certification subsidy para naman sa mga paraoma tiga 5,000 at mga restradong paraoma. Kapos yan sa padagos na pagkatabangan kasi atin ka na Comicol sa Panginoon ni Congressman Saldico at din Congressman Alfredo Pino Garvin Jr. Yan mali ang karas kan informasyon tingin sa luwas ang Armario DCGB. Salamat paring Al sa development kang istorya niya. Ali po dyan sa luwa. Mientras tanto, kita kay Ans Galero. Alamin natin ang mga balita. Ali po dyan sa luwas. Kay ba si Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Nag-birthday po sa parokya ni San Rafael. Matindi ang birthday ni Boy. The best, ang guest niya si Father Dave Ramoso. Hans, good morning. Kumusta dyan? Ang benditadong birthday celebration. Oo, baga. So red wine pati garo kanya kasi hali yan. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Ay, Ans, bago sa report mo, ikuti daw ni Duduman sa dalaga kung may arog bang kampilak dyan sa city at sa kuan sa ano ni dyan sa city baga sa Comelec. Kapi-kapi. Ang opisina kan Comelec gari sa compound kan dalaga municipal building. Diba? Ito ba yan? So, yaon sa itaas na parte, paglawag mo sa too. Diba? Hindi nga kung may pila man na arog ka sa to, ha? Sige. Okay, sige, go! MVP sa mga dagdag niya tong
Bareta, duwang drug pusher ang gadan, 73,000 na kantidad din sa bu, asin mga badil. Ang nakumpiskar kan mga kapilisan sa ginibong bypass operation sa Barangay San Vicente, Canabua, Camarines Sur. Gada na. Yes. Susong sa report kan Philippine National Police digdi sa Bicol na midbidan ang mga suspitsado na sinda Romeo Soto E.S. Melia, residente ni kan Barangay La Purisima, Nabua, Camarines Sur, na dati nang naarestar dahilan sa illegal na droga sinman ang kaibahan kay din si Rostom Ocampo E. Melatris o Melartis, residente kan Barangay San Jose Pangaraon na Nabua, Camarines Sur, sa uman ining drug surrendery. Sa nasambitan ng operasyon kan PNP asin PDEA Bicol, sarong pakete ng silyadong plastic sa siya na may laog ng tigtutubo ng sabo kapalitan na ginamit kapalit ng 73,000 pesos. Matapos na ang palitan kan item, nagpamidbid ang poster buyer bilang sarong pulis alagad sa daipig asahan na pagkakataon pigbunot kan mga suspitsado sa indang badil asin ipinaputok ini kung sa mga operative ini pig target kan mga suspitsado alagad barikas man ang naging aksyon kan mga otoridad kung kaya nagpuputok man ini para depensaran ang sa indang sadiri alagad natamaan ang mga suspitsado na iyon naging rason kung kaya dinarasin na sa ospital asin idineklarang dead on arrival. Pero sa kantidad ni sabong na recover sa mga suspitsado nakuaman ang sarong North American Armed Revolver, limang cartridge kini asin man lain pangbala para sa nasambitan ng badila. Sa kanyan siguro sa PNP Bicol nasa kustodya na kan mga otoridad mga droga asin drug evidences na nakuha sa mga suspitsado mantang nagsiguro sinda na panagos man giraray ang kampanya kontra sa illegal na droga. Okay. WVP inisan informasyon mga report man gikan sa kampo General Simiola kay Bansi Boy Mata sa mobil at Galero DCGP. Salamat sa report. Ali po dyan sa lawat. Uy, sa mga kwan dyan sa mga nagahalat mga tugang kan, madali lang may naghapot sa kuya, dahil pananggad inin natutum kan, iba? Pigpailit naman doon payo ko. Pigpalibong naman doon payo ko. Madali lang So, mga sementeryo po digdi sa Legazpi, tasabi kan Diocese of Legazpi, so mga kwanta po, sa mga public, Catholic cemetery, sa mga Catholic cemetery, mga tugang, ang kwantabi, ang, karado yan, 29 hanggang po, hanggang Nobyembre 3, sumatayan po sa mga sementeryo na nasa Erarom, mga tugang kang kang nasa Erarom po kan simbahan, pinamamahalaan kan simbahan. Pero sa mga pribado tabi diyan na mga halimbawa nga arog kan Legazpi Public Cemetery diyan sa sa Pawa. Iyan po na mga iyan po na mga memorial park, Base po mga tugang kan sa advisory na permado po ni Alcalde Noel Rosal, mga tugang na ang Legazpi temporaryo pong isasara. Ini-rejoinder lang ini ulit lang po ini. Tanan news na ini sa DCGB ang publiko ngaya as in private cemeteries, memorial parks, as in columbaria sa Ciudad de Legazpi will be temporarily closed to visitors from October 30 to November 3. Masarado po yan Mga tugang Oktubre 30 hanggang Nobyembre 3, 2021. Ang mga fasilidad na ini bukas man kunigwada tabi mga tugang kilulubong. Para matawanan po nun sufficienting oras ang gabos na mga parishioners na mapulfill ang sendong spiritual obligation as in traditional practices para po sa selebrasyon sa mga sementeryo. Ini po mga tugang bukas from this day pun sa ngunyan hanggang po sa midnight sana kang Oktubre 29.
Bawal na magpanaduman sa 30. Activities inside cemeteries, memorial parks, siring po sa pagpiknik, pagcamping, grouping, or any other converging activities. Siring man po sa pag-inom, dahil po bigutugutan yan. Bawal. Ang mga mabisita po sa mga memorial parks, igulang maximum na 10 kada grupo. Asin po mga tugang may maximum na 30 persona para po sa venue capacity. Alagad, pinapangapudan tabi kan lokal na gobyerno na dapat mga tugang magsulog tabi kita ki face mask, observance kan physical distancing at least 1 meter and frequent hand washing. Yan ha. Ang tugon mga tugang ni Alcalde Noel Rosal sa Satuya, Tabog, Gabon. Yan. Yan po sa daraga. Igaman niyang kilinuwas sa mga tugang na memorandum administrative order si Mayor Vic Perete. Si Mayor Vic Perete, tinawanan man po mga tugang kan siring na bagay. No? Nagpaluwas man siya kayan. Pareho po mga tugang ang laman. Susog man in adherence man. Duman po sa pangapudan sa circular ni Bishop Joel Bailon. Okay? Ni Obispo Joel Bailon, mga tugang para po na pagbisita sa mga sementeryo. Okay? Siguro ang ibang mga alkalde, igaman ki mga arogan sa mga munisipyo, syudad sa tuya tabi na probinsya kan Albay. Okay? Bueno, o sandali bago tabi sa report. Ito muna. Mga tugang, alas 5:32 na. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malanganin naging ang grupo, nagkaulisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw ka unon, magtaranong. Kung kabredo, maaasahan ng mga kababaihan. Ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac Uno. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress, asin mag-inom kitamang vitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. 5:38 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Dumang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Kali po dyan sa newsroom kan DCGV. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Tabay. Happy Fiesta. Oo. Thank you, Tadeus. Yes, yung mananggada no. St. Jude. Morning. Happy fiesta po. Dako lamisa magapon. Iyo. Alright, sa headlines ng mga bareta ko ng BP. 10-year validity kan driver's license. Tigpo na nang i-roll out mo niyan sa Metro Manila. Di pa kasabay sa Bicol? Dahil pa, mga masunod na mga simana, kahit Pwede pwede na. Baka pwede. Nakaurong ko na kayo ni si LTO Chief Candy Gaspi. Ano sabi ni Madam? Ma'am Feli. Yeah. Halat-halaton. Yes. Panahon. Oo. Pero ang gabos na ma-renew kan lisensya para mag-avail kan 10-year validity Oo. driver's license, dapat siguradong dahil ka rin violasyon. Paano Kung maraman? may mga violasyon ka, dumang ka sana sa 5. Filing yan na may violasyon ka, may record ang LTO. Yung mananggad. Imarkas pag-lisensya kaan. Yung mananggad. Tapos, bahagi ka sa comprehensive driver's education, tangani na may issue ang kaning certificate. Para sa? Kaya na nag-add ka dyan sana, nakapasar ka dyan sa comprehensive driver's education. Garing nga matin ka mga lecture. Pero refresher course yan. Refresher course. Pwede sa private, pwede man garong may libre ka dyan sa LTO. Iyo, din naman ma-exam. Garo man sana na exam. Iyo nga ni, pero kung ka, so kaya ito baga sinalagyan, may written exam baga kita. Roger, ma-lecture ka, pero may agian ka dyan bago ka makakuha ng certificate. 10 taon? 10 years. Grabe, adi. Tangaring, ang purpose ba kayo, ngaring day na magparamburubil ta taon-taon. Pero ang bayad pa de, subayad. Subayad. Ang bayad, Nag-increase? May increase? termina yan. Siyempre. May dagdag yan. Harap mo na sana sa mga masunod Gusto na. kong sabihin pa dito, sa Enero kaya, marin nyo ako, ta-expired ng driver's license ko sa January. Pwede ka na. Kung halimbawa ngayon makabil ako kan 10 years, ma-autora ko rin nyo kaan. Pag 50 ko, Kahit puwan sana, ingatan mo. Dahil may pagkagsawalit mo nga nang dahil maludit. Tapos ikulintas mo na. 10 taon man ang ako mapunas Kapag na. kinagwan sa wallet, tapos ngayon nauranan ka na dumog sa wallet mo, rimati po na saan. Ako mapunas na ang pandok mo. Ano mas na ako sa 5 years? Diba? Halawig naman eh. Okay. Pero may option pa di, 10 years or 5 years pwede? Pwede man, Pwede. Kung gusto mo mag-avail,
Yun yan ang May adiyan proseso. mo. Kay Magayon Juan pa rin man sigurado. 10 years na. Magayon man yan, di ba? Magayon na program. Ako, kumbinsido ako sa mga araw ka na program. Magayon yan. Magayon yan. Lalo kung ngayon nag-abroad ka. Iyo baga. Pwede ni. Yes, yes. Alright. Ah. Tanto, sobrang 6,000 na narahay sa COVID-19. Sigon sa DOH, na-rehistro. Oo. 13,000 sa nakasuod mga so na-rehistro sa DOH. Tanto, tanto, distribution ng antiviral pill na molnupiravir sa mga ospital sa nasyon. Upo na sa Nobyembre. Oo. Good. Yeah. Mga piling ospital lang ini, so may tinawan ng permiso na dispense kaya. Ayos, ayos. Yan, sa FDA, pinuna naman ang pag-review kan COVID-19 booster shot. Hmm. Di ILT, pagdobli kayo, ang mga LGU na mabakuna ng 70% sa kabilugan kan populasyon bago matapos ang taon. Okay. Bantang Director ka Manila Bay Coordinating Office, sinikadan sa pwesto dahil sa overcrowding sa Dolomite Beach. Nabalde si Mato. Naris ko yung dalugod. Una, sisipan, maski si Presidente Duterte, di makandaw pa kayo daw. Unless na talagang binugtakan niya kipaingurag na bantay. Binuksan, may kit mo ito. Binuksan pa, no? Binuksan pa. Dapat sinaraduan sana ito. Sagot mo niyan, dahil pa masabutan kung bubuksan o dahil ang Dolomite Beach ang sapit sa dos. Ano pa, natanggal na? Yan na santong paborman ang PNP sa pagpautob ng time limit sa pagbisita sa Dolomite Beach. Ano next time in Dagarot? Theater scenario. Natawag kang ticket, tapos 2 oras ka sa 2 oras. stay. Yeah. May bayad. Dahil ma. Very good. Sabi ng COMELEC, ang vote buying, malinaw na election offense. Ay, aloy na baga. Aloy na, sir, dahil mananada ko. Aloy na baga. Pinagano ba na, pinagibo na pati ni mga pahay ka ni Ang mga problema, kapatiban. garo pambira. Garo ikaw man ang igaman pa di kinakonvikan baga. Pero garo di pambira. Di ba? Di pa? Dahil na ngaya may kandidato na nagbakal kiboto. Di ba? Man baga. Wala man pala. Tapos ko yun, nakulo ng klase ini. Bako ba na yung direkta yung kinaipit sa, ano ni? Pipit sa kan. Pipit. Ano yung baka ni? Minadakulo ng watcher. Iyo man ang gada di. Aling mo dyan, para baga authorize kang COMELEC. 2. Iyo baga, iyo. Manyan, minadakulon, puro may ID. No. Parte yan. Para siguradong sa iyong buto. Yes, babantayan. May bayad to. Babantayan. Nangyari di. Grabe. Okay. Presidente Duterte nagpasalamat sa DBM sa pag-action kontra oil price hike. Dahil naman sa 1 billion na tinagama. Bantang post-pandemic Anong plano naman pa rin sa oil price hike na ito? Rinal, so matao ki assistance siya sa mga driver? Magayon man. Magayon, pwede. The best dyan, Okay, post-pandemic syndrome sa sa dahilan kan pag-itaas kang kaso ng suicide sa nasyon. Post-pandemic syndrome? Roger. Pag sinabing post, bako tapos na? Nata, Ayun na yun. araw ka ng time? Patapos na kita? O tapos na? Yung mga nagsaparinig kikon yan, ikadipisilan. Okay. Ingat sa natabi. Iwas-iwasan ang isip. Tama. Magpangadji. Ako nga, iwas-iwasan ko talaga? Sige ba nga iwas? Sige, iwas talaga. Alright, sige mga headlines ko niya na pagkaaga. Ato dyan kan PYC Enterprises. Basta radyo ay PYC nyo yan. 24/7, konektado ka. Hanapon sa na, amigong Raul Calyo, atin Marisa Calyo. Diyan sa nang sintahan, Proctor Service, Legazpi City, ang pangkan LTO, LTFRB Regional Office. Yan. Iba naman sindang mga CCTV. Tama. Asin, abangan ng iba pa product. Pati CCTV pa rin? CCTV Pati CCTV. Ayos Pati solar, ikutinda. Solar panel? Roger. Ayos man talaga si Megong Raul. Kaya minsan di pisino mada ko sa tindahan. Busy na perme? Busy, okay. Dako lang customer pa no? Roger na. Basta kung kahit po nindo, either text me or VPN. Yes. Rimati na yan. Will do. Alright. From your space. Good morning. Yeah. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing.
Thank you, Paring Mar. Ay, sandali nga pala. After para ni Paring Mar sa tuyang nakasunod na segment dyan ang Pag-asa Legazpi. Madali lang ha. Dapat mga tugang data po na diningawan ng Pag-asa Legazpi. I-text na po sa mga birthday greetings ano yan ha. Pagkatapos kang Pag-asa, mabasa kita kan mga birthday greetings nindo or mabasa kita kang rawit-dawit na gano'n may pinadresa ko si Paring Ray. Check ko taon-taon ha. Tungkol dyan sa rawit-dawit ni Paring Ray Romero. Hello? Pag-asa Legazpi, hello po. Magandang umaga, Miss Janice sa DCGB to. Umaga po. Opo. Yes, kasing ganda po kayo ng umaga. Miss Janice. Maraming salamat po. Nagkape na po kayo? Hindi pa po, sir. Ay, sus kung pangyari. Anyway, baka pang sobra akong kape. Padalang kita dyan. Sige nga, Miss Janice. Morning po. Bigyan nyo kami ng forecast para sa araw na ito. Go ahead po. Opo. Magandang umaga po para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, October 28, 2021. Ang Northeast Monsoon o amihan po ay nakaka-apekto na nga po sa kabuuan ng Luzon at kaya po dito sa atin sa Bicol, maaari po nating maranasan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong mahinang pag-ulan. Mahina nga sa katatama ng ating hangin na manggagaling mula yan sa may hilagang silangan ng Iral na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng Bicol Region. At ang ating nasa agatang temperatura, nasa 24 hanggang 32 degrees Celsius. At ang ating araw ay sumikat kanina 5:38 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap na 5:20 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa WSP, sa Distro Zero po, nag-uulat. Salamat, Miss Janice. Sa report mula po dyan sa Pag-asa. O sige. Madali lang tabasa unta daw sa mga text nindo. Tagari. Uni nga ni si Tony Reyes. May text o. Pakikuha daw ngaya complete number kan barko na yan. Ta i-report ta kay Aquaman. Asin mga syokoy kang Kingdom of Atlantis. Salamat naman, Tony. Morning, amigo. Mga style mo naman. Sabi ka nagtiksahin, umagang-umaga ang landi nyo po, lol. Na, para gataram ki kasi nga, landi man ito. Na, Padara, ugarang mo na akong extra James Coffee digdi. Padarang ko ta si Janice ki James Coffee. Dinawara ko kay extra James Coffee digdi. Ini na James Coffee, yung tamaon kay Kwan, amigong Noel Manalo. Inan tamaon kay, iling mo na nalda ha. Inipiga para taram ko tabi na lineo. Sabi ni Noel, nagawara-awara kita sa ere, nag-static ang signal ta. Kansarong aldaw pa ini tabi na may nagtik sa kuya na taga-Rawis, iba nga naglaog sa radyo ko, nagawara talaga ang signal ta. Paano daw ini, ano? Dinaram ko na ini kay, ano yan, Kuya Bunjing, tanay, na pag-static ang signal ta. Nakulon ining text na ni bata. Nag-static na signal ta hanggang sana alas 9. Iya ba ka? Naraman Nobel sutik sa kuya kan mga paradang. Hanggang ngayon alas 9, nag-static ang signal mo. Ano? Na naman na. Migo, maray na agad tabi. Sabi ni Kuya Nongs. Nongs Meat Shop. Diyan po mga tugang sa ano yan, sa Southern Legazpi. Bukas yan para po sa mga karne. Mga iba pang mga processed milk, meat. Pero yan, punta kayo dyan kay Kuya Nong. Sabi naman nyo naman di siyempre. Dakulo ng branch kaya yan sa Tabaco Igwa. Saan nga na suminukasan ni Nong? Gari nabuha ito. Nabuha ito may suminukasan mo. Nabuha. Diba? Mga ngunya naman di siyempre, mga keso di bola. Ano ba dahil? So ano ito? Sa mga ham. Pwede po yan. Numayang ka mo kay Kuya Nong. Pwede yan. Piring bultuhan. Magpritos plastic na mga sira. Magpritos plastic na mga sira. Pwede man baga suguon mo ako magdaraki pamahaw ni Janice. Magsabi ka lang, iapit ko na lang sa imo subayadan mo. Ay nakaraot ka Noel na ini. Ika na suna sa bagay.
Manginutang ka na naman. Good morning, Mayo. Happy birthday kay Mrs. Merlin Bilo ng Villahermosa, Rapu-Rapu, Albay. Aguwa pala. Sa Guwa pala, sa binukasan na branch ni Kuya Nong. Guwa, Camarines Sur. Sa Guwa pala, hindi sa Naba. Guwa, Camarines Sur, sa bago niyang branch. Okay? Thank you, Tabi Migo. Sir, kahapon, close ang... Close daw sa sarong bangko dyan sa Daraga. Nata daw ngayon. Wala man kipost si Mayor. Ayun, nata daw din. Happy birthday anniversary kay Remedios Orozco Azanya ng Central City Subdivision, Legazpi, Central City, Cruzada. Sabi ni MMC. Good morning, Manay Merly. Happy birthday po. Sabi ni Padeng Ray, Kawikaan, 15-1. Ang malubay na sagot ay nakakapawi ng puot. Ngunit ang mabigat na salita ay umihila ng galit. Iyong manang Iyong manang Tama. Thank you, Padeng Ray, sa imong mensahe. Belated happy birthday po kay Jay Aconia, the Roadmaster ng DPWH. May fans talaga si Jay. Roadmaster ng DPWH. Happy birthday kay Josephine Milay ng Purok 6, San Roque, Daragalbay, from Miletro Brigado. Yung truck po dito sa harap ng Commuters in Barangay 15, hindi po inaalis. Puno po ito ng basura. 5 days na po ito. Nakapark dito sa isturbo po sa traffic. Dinadaanan lang po ng barangay official. Nakita ni Kapitan Azotea. Tapos ni Kagawad Melchor Mansanido. Hindi lang pinansin. Pakipaabot po sa tamang otoridad. Ano ini na? Commuter truck dito sa harap ng truck panukib nata. Mobil. Agido nga tabi hindi na dyan da sa barangay 15 may truck panukib basura nata. May panukib basura yan. May junk shop dyan, BP. May Junk shop dyan. May Junk shop. may junk shop. Yes, may junk shop talaga. So mga truck dyan, BP, yung so nagagamit para makadeliver so makapick up and makadeliver ka mga gamit. 5 days na daan, nakakaulang sa atin ang po. Ano sabi kayo ni Kuya, ano ito? Kuya Andy? Bako ni suwilingon niya? Yes, oo. Pigtauron ko na kaan, VP, si Sir Andy Marbella ka task force kaayusan. Sabi niya kasuod, madaman sinda. Pero pigalat ko niya ang response niya kung ano ang naging aksyon. O tapos sige, tapos kayo ni? Na paradangog ka. Wala pa tabi si Kuya Andy pwede kayo na sarong aldaw ngayon, makarga ka kang kung ano, one day, baka pwedeng araw. Pero kung 5 aldaw na, di, nakakaulang naman agad sa tinambo. Diba? O sige, pakipala pa daw tabi kay Kuya Andy. Advance happy birthday po sa inana kong si Althea Shine Marcaida ni Sola sa October 31 from Ninong Angelo Marcaida. Mogmang morning po from NGCP MTD Daraga, Alex Rojas, Richard Loterte, Leti Sarabillo, Ben Castuera, and Jasmine. Dito rin po sa Kamalig, ang mga tricycle man po, grabe sumingil, pamasahe. Sana ma-actionan po, biyahing Kotmon. Pakibati po, advance happy birthday kay Dance Rain Peralta Golyoso sa November 15 pa. I hope ano yan? From Mom and Dad. Good AM. Kung nagkaiga po violation kan 2018, pwede po mag-avail kan 10 years na lisensya. Ayaday ka po mas. Happy wedding kay Freddy Jessica Lucentales ng Mabatano Kamalig Albay, ang kasal from Mabatano. Good morning kay Ma'am Janice sa Pag-asa, padalan mo kay Jim's Coffee. Ako, halo yung naghagad sa imo. Piglingawan mo talaga ako, Ma'am Claire. Sabi ni Ma'am Claire, nagkana naman. Ako nga nga, di pa napadalan kay Jim's Coffee. Ho, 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 ho.
Ma'am Claire, relax lang Ma'am Claire. Dahil man nag-abot pag nag-abot ang supply ko. Ma'am Claire, good morning. Sa hiling ko sir, dapat salidahan ang pangaran kan. Ay nata. Iyo. Garita. Tama daw nga niya ko. Inda. Tataman. Palitan mo ngarang ka na ko Bicol. Dahil pagpalitan. Tama daw nga niya ko. Garita. Ay masyado na bayay sana. Diba? Masyado bayay. Nawara po kamo sa ere. Nata po. Nagwara talaga kita. Sa St. Raphael Church baga sir, Igwa Columbar, yung Buda sa may left side Igwa baga. Mga bisitaho na gadan, ano yan, bukas man, ay sarado po yan. Kasusugpuan sa direktiba ni Alcalde Rosario. I mean sa Kuangkan Obispo. May direktiba po kan si Bishop Bailo na sarado po yan, gabos. Kaya buka, pag-rekat sa lirikan sumbahan, di ba? Okay? Happy birthday kay Mafe Barnedo. Happy birthday ngunyan galing sa mga tiya at anak. Yes. Okay? Yun na. Asan na isus ko? At ling muna. Ate Kayen. Maray na agatabi sa mga taga-daraga. Mag-Jim's Coffee. Sabayan Kipandisal. Ka-morning hirit. Keep safe. Ma'am Claire, same kita. Wara pa din sa Jim's Coffee ko. Alo, yun na ito. Dahil man nahalat ni Lolo Boy. Nagkikidumamay si Ma'am Claire. Si Akayen kay Ma'am. Iyo nga yan, Ma'am Claire. Alo, yun na. Ako nga na nga yan, Ma'am Claire talaga. Natugaan man ka. Natugaan man nga ako. Alo, yun na talaga. Basta na. Ang mga magayon, pigtatuga-tugaan sa namo. Pero mangyayari yan. Ay, sus ko, alas 6 na. Sa aga na lang po so paningit. Sa aga yun, di ba? Standby na lang tabi, Renz, at saka Lowen sa ano yan. Sa indong mga bareta, dalawang area po na may truck sa junk shop, 10-wheeler po yan. Lagi tapos sa harap ng commuters in. Kulay puti na truck, pano po ng basura. Happy birthday at listening kay Crispin Ramirez Cantula-Tula. Pinmi pong nagdadangog sa imo umaga at hapon. Salamat po. Thank you. Good morning, Hen. Nag-static talaga ang signal mo digdi sa Muya sa may biga area. Batay ka, masyado ka na. Para joke mo na naman ako sa damping dadangog mo. Nag-joke na naman ika. Okay? Okay no. Salamat po tinanong ko na kay kasapon may mga text sa kuya kan talaga sa Rawis daw. May static ang signal niya to sa pagkaaga. Okay, sandali lang ha. Ay sus ko 30 dakulo na comment sa Facebook Live ta. Good morning daw, stay safe tabi sabi ni Arlene Isplana. Arnel Mallorca, good morning. God bless. Heidi Medallion Buemia, good morning po sa gabos na viewer and listeners sa DCGB. Jelita Mariaga Arcega, good morning po. Chapuring Almelia, good morning. Joseph Nares, happy birthday po kay Lenny Bartulay. Mary Jane Balunsay Salazar, morning and listening po from Erwin's Eatery Rawis and Namantaw Bakakay. Salazar's family, good morning. Chris de Dios, belated happy birthday kay Paul Joshua de Dios kahapon. Tabi Kuya Henry, salamat. Buds Lozares, pabati po sa agom kong si Baby Lynn Lozares. Okay. Omar Morco, maray na agad tabi, classmate Richie Siringman sa mga pamilya Morco dyan sa Cabraran. Asin kay Nonoy Dario de Tisio ng Legazpi. Okay. Good morning kay amigong Jokes Nunez. Ang mga bareta, susunod na sa Morning Hirit. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama.
Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, kay Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kabarangay Hinebra, Heidelin Diaz po. Isang ganadong umaga. Hindi biro ang pinagdaanan ko. Kahit ako'y natumba, kinaya ko muling tumayo para magpursigi ng may mas matindi pa ang tapang. Gaya ko, kakayanin mo rin ang bigat ng buhay. Pagpatuloy mo lang ang pagiging ganado, diyan ka aasenso. Basta wag ka lang bibitaw. Maniwala kang kaya mong buhatin lahat ng iyong dalahin. Ibigay mo lang ng buo ang lahat ng kaya mo. Magwawagi ka rin. Iba-iba man ang ating mga pasanin, isa naman ang ating mitiin, ang manalo sa hamon ng buhay. Kaya never say die lang. Kaya sa simula ng araw, pakitaan mo na agad ng lakas para patuloy kang maging inspirasyon sa iyong pamilya, kaibigan at buong barangay. Heidelin Diaz po, nakikisa sa tumitinding bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na may doble
Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1! DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:08 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Sa mga tugang, pamayokan mga darakulang bareta, ngunyan pong aldaw nin Huwebes, 28 po kan bulan in Oktubre. Voters registration inumaw ni Comelec Albay, Provincial Election Supervisor Bunao. Vice President Leni Robredo, mabisita ngunyan sa Tabaco City, asin Bakakay Albay. Sobra 6,000 katao ang naulian sa COVID-19. Pagbakuna sa may mga edad na 12 hanggang 17 anyos, mapuon sa Nobyembre 3. Dating presidente kan South Korea, Gadana. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Naging apresyado po ni Comelec Albay, Provincial Election Supervisor, Abogada Aurea Bunao, ang nangyayaring pagpaparehistro kan mga kwalipikadong botantes para sa 2022 elections sa Legazpi City. Kayang sinabi na kansya magkaigwanin monitoring sitwasyon na pag-araman niya ng ibang mga residentes na nagparehistro sa Comelec Matangapan Banggi nakapila sagkod na magbukas ang opisina kan Comelec kinagahan tangani makakuha ng registration form asin makapagrehistro na idinagdag panibunaw na magayon ang turnout kan voters registration kung saan mas nagdadakol ang bilang kan mga magiging botantes sa masunod na eleksyon. Ang voters registration sagkod na sana sa Oktubre 31. Handa na ang gabos para sa piglaoman na pagbisita po sa ngunyan aldaw ni Vice Presidente Leni Robredo sa Tabaco City asin Bakakay Albay. Magkakaigwanin makulor na motorcade hali sa Barangay Buwang, Tabaco City. Pasiring sa Tabaco City, siya mangingeno sa pagtaonin Lambaklad Project asin fish cages sa mga saradit na mga parasira sa Barangay Angas, Tabaco City asin Barangay Mapulang Daga, Bakakay Albay. Kapera kaya ni si Robredo magkikipag-uron man sa mga opisyalis kan gobyerno asin iba pang sektor kan sosyedad. Sa ibong nalado si Robredo mabisita man kay Legazpi City Bishop Joel Bailon. Mantang ini makikipag-uron man sa mga opisyalis kan probinsya asin iba pang local government unit. Report hali po dyan sa luwas. Numero kan mga nagpositibo sa COVID-19 sa daraga suminakat na sa 1,249 ang total na bilang.
Renz Luna sa report. Nagpapadagos pa ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 di sa Banuang Candar Albay na kung saan basingan sa datos kan Rural Health Unit suminakat na sa 1,249 ang total na kumpirmadong kaso di sa Banuaan. Sa total na numero, 53 digdi ang naregistrong nagadan ay sa ngunya na may pinagbabanten pang 83 na aktibong kaso digdi sa Banuaan. As sa total na numero, maabot sa 1,113 na total na nakarecover sa nanambitan ng helang. Kaya sa ngunyan, padagos ang pangapodan kan Rural Health Unit Candar Albay sa pangano ni Dr. Cesar Matas sa publiko na magsunod sa mga pinapautob na minimum health protocols maginman ang kooperasyon ka na mga barangay council para ipa-implementar ini sa kada barangay digdi sa Banuaan Candar Albay. Bagdadal Barreta, Renz Luna, DCGB News. Mientras tanto, pagsunod sa minimum public health standards pagreiterar kan DOH sa pagdagdag kan variant of concern sa Kabicolan. Lawrence Barcena sa report. Pagsunod man giraray sa minimum public health standards ang solusyon para day magparakalat ang COVID-19 variants of concern sa Kabikulan. Ini ang ipinagunampitan sa DCGB News ni Department of Health Regional Epidemiology and Surveillance Unit Nurse 5 Kenuida na sa 58 na idagdag na VOCs. Delta man giraray ang may pinakang dakol sa totalmenteng 338 na kaso. 186 ka ini o poco mas o menos kabangaan kan tinamaanin variant Anas Delta. Sigun kay Nuida, implikasyon ini na mas kinahihiling nagari nagbababa ang kaso kan COVID-19 sa Kabikulan bako pa indikasyon na magkampante ang gabos. Kaya pangapudan sa liwat ni Nuida sa publiko na maski pudpud na ang sa indang dila ang pagsunod man giraray sa minimum public health standards ang kaipuhanan. Araw kan pagsulot in face mask as in face shield, pag-obserbar in physical distancing as in physical hygiene para makaiwas sa orolakitan kanasampitan ng helang. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Sa may koneksyon po na Bareta, uminabot mga tugang sa 338 ang total na numero kang local variants of concern sa Bicol Region. Sigon sa Bio-Surveillance Report kan Department of Health. 45 digdi ang alpha, 107 ang beta, asin 186 ang delta variant. Para sa distribusyon ka nasabing numero, ang probinsya Canalbay, iguanin tulong alpha, 28 beta, asin 26 na delta variant. Ang Camarines Norte nakapag-rehistro din 7 beta, asin 35 delta. Mantang sa Camarines Sur, iguanin 19 alpha, 19 beta, asin 46 na delta. Mientras na ang isla kang Catanduanes, iguanin 8 alpha, 12 beta, asin 3 delta. Ang Masbate, 5 alpha, 3 beta, o 13 beta, asin 28 delta. Sa ibong nalado, ang Sorsogon ay gwapo nin 5 kaso nin alpha, 10 beta, asin 22 na delta. Ang syudad nin Legazpi nakarehistro nin 4 na alpha, 11 beta, asin 9 na delta variant. Ang Naga City gwaman nin alpha, sarong alpha case, 7 beta, asin 17 na persona nagpositibo sa delta variant scan COVID-19. Bureau of Fire Protection sa Bicol Region nakaalerto na para sa obserbasyon kang ondas 2021. Ans Galero sa report. Naka-alerta naman mo niyan ang mga personalis kan Bureau of Fire Protection of BFP Bicol para sa sendang pagmonitor at sinobserbasyon sa Ondas 2021. Ini matapos sa sabihon ni Regional Director Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon na sinda nagpuon na kan kampanya para sa ligtas na pag-obserbar kan Ondas 2021 alagad ang kooperasyon mas mangiraray asin inisyatibo kan na mga residentes kan kada komunidad ang nahagado nin datangan inawara nin mangyaring sulo sa palibot. Nagpagiramdom si Perdigon sa publiko na dainanggad magsindi ning kandila na harani sa bintana o kurtina asin ipatong ini sa ibabaw nin lamesa o kaya sa laog nin planggana na may laog man nin tubig. Importante man sigun sa opisyal
nairayo sa mga aki ang mga kagumita na posibleng magliya ba mantang dapat na bantayan ang mga pigluluto asin isarado ang valve kan LPG matapos na magluto na nina kung ano pa man na pagkakana asin pasiguraduho na ang mga electrical appliances. Sa ngunyan padagos ang pagkondusir rin din bandilyo sa mga komunidad tanganin na maipasabot sa publiko ang mga safety measures may kinaraman sa nasambitan ng UNDAS 2021. Dagdag na baleta with Boy Ange Galero, DCG. Mientras tanto, nangapudan po ang National Meat Inspection Service, Region 5, sa mga konsumidores na maging vigilante sa pagbakal nin karne asin iba pang meat products online. Sinabi ni NMS Meat Inspector Lani Villahermosa, delikado ang pagbakalin karne asin mga produkto sa paginin online dahil sa dahin mailing asin ma-check up ang kolor kan karne. Day maaraman ang parong asin kung nag-agi ang mga inis sa malinig asin tamang proseso dahil anta posibleng makakompromeso ang salud kan mga makonsumo kaini. Ipinaliwanag ni Villahermosa na ang mga karne dapat igwanin meat inspection certificate na magpapatunay na pigpapabakal ang karne na nag-agi sa maigot na inspeksyon. Tamang pagsaray o storage asin labeling. Pinatanidan man ni Villahermosa ang publiko na sa naibitaran ang pagbakal ng double dead na karne o butya na pigpapabakal sa babang presyo. Asphalting kang National Highway ongoing unyan sa Matakon, Balangibang area sa munisipyo kan Pulangi. Jimmy nasalita sa report. Nagapapadagos ang unyanan pag-aspalto kan DPWH sa Maharlika Highway gikan sa Barangay Matakon pasiring Barangay Balangibang sakop kan Pulangi halapado na ang tinampo ang abiso sa publiko lalo na sa mga motorista, mga drivers nin mga bihikulos dapat mag-iingat sa mga lugares na ini dahilan sa daipanin mga kurit centerline makatakot urog pang street highway ini lalo kung banggi dahil mumahiling ang gilid dahil ta dahil pangani nin kurit na pinagbubugtak urog pang konsideradong accident prone area ang mga lugar na ini. Digdi sa 3rd District Duro-Diretso ang road widening mantang anday pamasabutan kung ini uubuson sa liwat aspaltohon o kaya kung liwat ining aspaltohon dahilan sa kung dati ng mga inaspalto bababawan giraray pataas na nin pataas ang nibilasyon kan tinampong konsideradong National Highway. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang probinsya Kanalbay na dagdagan po nin 46 na dagdag na ubagong kaso nin COVID-19. 12 digdian sa Tabaco City, 11 sa Ligao City, 10 sa Legazpi, 3 sa Pulangi, mantang tigduwa ang daraga asin malilipot. Saro sa Bakakay, ginubatan man ito Piodoran asin Tiwi, kasabayan Santo Domingo, Albay. Sa ibong nalado, ang Camarines Norte may narestrong 10, 25 sa Camarines Sur, 50 sa Catanduanes, saro sa Masbate asin Siam sa probinsya kan Sorsogon. 850 ang reported na recoveries, mantang 13 ang recorded na nagadan dahilan sa COVID-19. Ang Kabikulan, igwanin panibagong dagdag na 141 kaso, mantang nasa 10,514 ang aktibong kaso, asin 44,004 ang kabilugan kan COVID-19 sa vaccine rollout sa Banwaan Kantiwi. Nasa transport sector na asin market vendors. Report kay Jomar Bien. Medyo atrasado ang vaccine rollout sa Banwaan Kantiwi kumpara sa mga pagdaranig na lokal na gobyerno. Inihulit ang unya na simana nasa transport sector asin market vendors pa sana ang pagbabakuna sa nasabing banwaan samantalang sa mga pagtaraning na lugar iyuan na open na sa mas kikisay basta 18 anyos pa itaas sa kaibong kainin naglalaom si Mayor Ami Villanueva na matatapos dinda ang pagbabakuna sa mga identified na sektor sa lalong madaling panahon. Pinasalamatan man kan alkalde ang Philippine Geothermal Production Company o PGCP na nagdonar sa saindan ni
100,000 doses kan AstraZeneca vaccine na nakatabang para mas mapadakol ang mabakunahan sa Banuan Kantiwi. Yan ang report, Jomar BNBC GV. Alas 6:22 oras, mga tugang sa Pilipinas. Iba pang mga baretang mainit. Masunod, makalipas lang kayo ni. GB News Express. News Express. GB News Express. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Isa sa mga paraan ng pagkalat ng COVID-19 ay sa pamamagitan ng hangin, kaya kasabay ng mask, hugas, iwas, ipinapayo ng Department of Health at ng iba pang eksperto na panatilihin ang maayos na daloy ng hangin sa inyong mga tahanan o mga opisina. Hanggat maaari, buksan ang mga bintana at pintuan para siguruhing dumadaloy ang hangin sa mga silid. Maaari rin gumamit ng mga electric fan o exhaust fan na nakatutok sa bintana o pinto para maibuga palabas ang mga virus particle na maaaring nasa hangin. Higit sa lahat, manatili na lang sa loob ng inyong tahanan kung wala namang mahalagang gagawin sa labas. Tandaan, 4 dapat: mask, hugas, iwas at maayos na ventilasyon. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banak sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banak sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banak sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary
Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinakrutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Nakapag-rehistro po kasuhapon ang Department of Health ng 6,660 na narahay sa COVID-19. Dahil ang digdi suminakat sa 2,676,349 ang kabilugan na COVID-19 recovery sa nasyon. Nasa 3,218 ang kadagdagan na kaso na puminakol sa 2,768,849 ang confirmed cases ka nagkakaulakit na helang. Sa totalmenting numero kan mga narehistrong kaso, 1.8% of 50,152 ang aktibong kaso ngunyan. 271 man ang nagadan, kaya uminabot sa 42,346 ang kabilugan na nagadan dahil sa COVID-19. Upo na nakan gobyerno sa Nobyembre 3 ang pagbakuna sa mga jóvenes na edad 12 sagkod 17 anyos. Sa bilog na nasyon, inang kinumpirmar ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. Sa interview, sinabi ni Galvez na po Nobyembre 3, babakunahan na ang mga magin ang mga jóvenes na daing comorbidity. Sinabi niyang nasa 40 sagod 50 na mga hospital sa malalain na rehiyon ang gagamiton para sa pagbakuna kan mga aki. Aminado man si Galvez na dakulang depekto kan pandemya sa edukasyon as in mental development kan mga kaakian. Gusto maninda na makabalik na sa eskwela ang mga jóvenes, makapag-kawat asin makapamasyar. Katakod kay ni, gigibuhon kan gobyerno ng espersos na matapos na ang pagbakuna sa 12.7 milyon na mga jóvenes edad 12 sagkod 17 anyos sa Disyembre.
alas 6:31 sa Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express. Hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Escalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Muli na namang isa sa ilalim sa mahigpit na quarantine restrictions ang ilang lugar sa bansa. Kaya mo pa ba, kaibigan? Hindi madali sa lahat ang mga pangyayari sa panahon ngayon. Humingi ng tulong kung kinakailangan at huwag sarilinin kung may mabigat na suliranin o dinadala. Humanap ng makakausap na mapagkakatiwalaan at makakatulong sa iyong problema. Itoon din ang iyong atensyon at lakas sa mga bagay na makakapagpagaan ng iyong problema. At kung sa tingin mo ikaw ay pagod na o kailangan magpahinga. Sa panahon ng pandemya, hindi lamang pisikal ng pangkalusugan ang iniingatan, mahalaga ring pangalagaan ang iyong mental health. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, baretang unyan sa ibang nasyon, gada na po ang dating presidente kan South Korea na si Roh Tae-woo, na sarong decorated war veteran na nagserbi ng dakula. Pero kontrobersyal ang naging papel sa transition, pasisiring sa democratic elections, gikan sa liderato kan mga authoritarian leaders. Inanunsyo kan opisyal kang Seoul National University Hospital ang paggagadan kang 88 anyos na dating presidente. Pero dahil man
bago nambitan ang kausakan paggagadan kay ni magigirumduman na poon 2002 buminagsak na ang salud ni Ro matapos na magserarom sa surgery dahil sa prostate cancer na sinundan pa nin magkapirang beses na pagkaka-ospital sa mga nakalihis na taon. Si Ro ang dating co-conspirator pero nailihir bilang presidente bago pa man matapos ang sayang political career. Pinatulan siya nin pagkakapreso dahil sa treason asin korupsyon. COVID situation, mga tugang around the world. Mapautob po nin bagong international travel policy ang US. Magiging epektibo ini sa maabot na Nobyembre 2 base sa bagong regulasyon na aprobado ni US President Joe Biden. Ang gabos na mga foreign air traveler kay po na magpahiling nin vaccination documentation. Dapat ang mga airlines kumpirmaro na ang last dose kan mga pasahero. Iyo ang 2 simanang mas ata bagong biyahe. Asin ang bakuna dapat aprobado kan WHO asin US Food and Drug Administration. Mapahiling manggiraray ang mga travelers kan sa endang negative COVID-19 test result. Padago sa pag-inganyar kan gobyerno kang Ukraine sa sendang na manuwaan na magpabakuna kontra sa COVID-19. Katagod ini kan padago sa pagitaas kan kaso nin COVID-19 duman. Kanakagingal daw, igwadin 734 na kaso ang narehistro asin nagitaas man ang numero kan mga naidalagan sa ospital. Saro ang Ukraine sa pinakatios na nasyon sa Europa na may 7 milyon sana sa 41 milyon na populasyon ang nabakunahan kontra sa COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. Kontra COVID. Detalye po kayan, mga tugang, kay si News Manager Mar de la Cruz. Pading Mar, good morning. Good morning, VP. Kung masimbak ka sa panahon kanundas, mas marahay na magduman sa sarong outdoor service o magiling ng virtual mass para maiwasan ang ulakit kang COVID-19. Inanabiso kan World Health Organization Philippines. Sigun sa ahensya, malilikayan ang paglakop ng COVID-19 kung nasa open air o may marahay na ventilasyon. Tinawan din doon kan WHO Philippines na kung masimba, magdistansya nin sarong metro hali sa iba, linigunan kamot gamit ang tubig asin sabon o mag-hand rub gamit ang alcohol-based sanitizers. Asin magsunod sa mga national asin local guidelines sa pagsulog ng mask asin face shield sa mga outdoor events. Karong pagirumdum kan PCGB, DOH asin WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas at mayarap. Pag-asa Ligaspi, nasa linya po sa kamugtakan kampanahon kaiba kaiba po mga tugang si Janice Rosero. Magandang umaga po para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, October 28, 2021. Ang Northeast Monsoon o amihan po ay nakaka-apekto na nga po sa kabuuan ng Luzon at kaya po dito sa atin sa Bicol, maaari po nating maranasan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulong-pulong mahinang pag-ulan. Mahina nga sa katatama ng ating hangin na manggagaling mula yan sa may hilagang silangan ng Iral na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng Bicol Region. At ang ating nasa agatang temperatura, nasa 24 hanggang 32 degrees Celsius. At ang ating araw ay sumikat kanina 5:38 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap na 5:20 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa WSP, si Distro Zero po nag-uulat. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:40 na. Business News. Business News. Ipinag-orden po ni Agriculture Secretary William Dar sa Bureau of Animal Industry na suportahan ang production asin distribution in conejo o rabbit para sa meat consumption asin livelihood prospects. Ginibo ni Secretary Dar ang direktiba matapos ang ginibong rabbit dispersal project launch sa Caloocan City. Sigon sa Secretary, nakahanda ang DA na suportahan ang advokasya kan asosasyon ng mga Rabbit Meat Producers Incorporated na pakusugon ang local
rabbit industry. Gusto kan DA na makabilog nin guidelines ang Bureau of Animal Industry. Lalong madaling panahon kung paano matatawanan nin assistance ang mga gustong maglaog sa pag-aatama nin rabbit asin ini gibuho na karne. Mga tugang, istorya po may kinaraman sa 500 years of Christianity. Ang mga istoryang ini, mga tugang, ngunyan daw, dinatawan po nin irreversible suspension kan simbahan ang sarong padi gikan sa Bicol kan ini magtapsok sa politika bilang sarong kandidato sa masunod na eleksyon. Ang desisyon iyon ay binaba ni Libmanan Bishop Jose Rojas kontra kay Father Granwell Pitapit. Pamayo kan Social Action Ministry alaga nagdalagan bilang alkalde kan Libmanan. Susog kay Bishop Rojas, klaro sa lindong kang canon law na bawal maglaog sa politika ang miyembro kan clergy kung kaya kay po natanggalon ang padi sa ministry kan simbahan. Piglinaw man kan obispo na ang siring na desisyon, bako nangangahulugan na tinanggal naman ang vow of celibacy dahil ibang proseso ini na pigaapod na laicization. Apera kay Father Pitapit, dua pang clergy ang nagsumiter nin kandidatura sa eleksyon. Iyo ini sinda Father Emmanuel Alparce na madalagan konsyal kan Bakakay Albay. Asin Father Emerson Lowego na nagkandidatong alkalde kan Mabini, Davao del Oro. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang yan po detalyes kan mga darakulang bareta. Sinurat po ninda News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Angel Mostaza, report kan Megaforce Patrol, hali po dyan sa luar. Siring man, mga tugang, ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduhin ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Sa kulog kang payo asing talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang na agapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, mga tugang oy 10 minutes bago po magabot ang alas 7 ng aga. Digdi po sa tuya na programa. Ngunyan pong aldaw. Ngunyan, anong aning aldaw ngunyan? Anong aldaw ngunyan nga ni? Huwebes, 28 tabi kang Oktubre. O ni? Ang latest mga tugang na bareta tungkol tamay nagharapot kaya. Anong iya po ta? Dati-dati baga ang Nobyembre 1, buda Nobyembre 2, pigdeklarar iyan mga tugang kan gobyerno na non-working holiday. Diba? Pero ngunyan iba na. Ha? So mga yaon po nagkatrabaho sa gobyerno, ang pitsa dos kaya mga tugang aldaw yan na kuwana. Aldaw tabi yan na Martes, ano? Nobyembre 2, aldaw na Martes. Pero oni tabi ang base po sa Proclamation number 1107 ni Pangulong Rodrigo Duterte, sinasabi po niya ng special non-working holiday, bako na po na, bako na, ha? Hindi na po special non-working holiday ang November 2. Ang All Souls Day, mga kaibigan, meron po tayong trabaho, lalo na po kayong mga nagtatrabaho dyan po sa gobyerno, ha? May pasok po kayo, ha? Meron po kayong pasok, ha? At kayo po ay kinakailangan magtrabaho po sa Pizza 2 ng Nobyembre. Ayon po yan sa Proclamation number 1107 ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ano po? Ano po? Kinakailangan po pumasok, may trabaho po tayo. Kaya mga kaibigan, may trabaho po kayo sa Pizza 2. Siring man sa mga sa mga nasa pribadong sektor baga. Na paano kaya baga pag special non-working holiday na
pinatrabaho ka, may additional dyan na income, di ba? Susog sa dole. Pero, nabako na po deklarado iyan, mga tugang na special non-working holiday, mga tugang, Nobyembre doon, edi as in normal po ang sweldo. Pagabot po sa mga pribadong sektor. Okay? Pero sa gobyerno, padagos ang trabaho tabi, yan bako na po mga tugang special non-working holiday, ang Nobyembre 2. Bako po arog kang mga nakaaging taon. Aram, may puntuman, di ba? May puntuman. Di man baga kita ngunyan maduruman sa mga sementeryo bako? Di man kita maduruman sa mga sementeryo baga? Tabawal baga? Di ba? Bawal. Di man maduman sa sementeryo, di ba? Di man kung baka arog kan sulajik kung nata mga tugang, Nobyembre 2 tabi, bako na siya non-working day. Okay? Mientras tanto, mga tugang may follow-up tabi si Ange Galero, may kinaraman sa pagpapara reklamo sa tuya digdi na mga nakakaulang po dyan na mga truck, mga tugang sa tuya tabi na palibot. Lalo na po dyan sa may Barangay 15, may aksyon na tabi nagigibuhon ang Task Force Kalinisan at Kaayusan. Ange, good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parada. Ito, Task Force Kalinisan as in Kaayusan, na nakapalandra sa may parte ka na competition dyan sa Barangay 15 Kasyudad kan Legazpi. Inian sinabi ni Chief Andy Marbella sa DCGB News kunya na pagkagas sa tuyang interview sa iya kung saan kasuuna pa ang VP nagduman na sinda sa nasambitan ng lugar kan sinekkan sa iya mga personahes daininda na locate so tagsadiri kan truck na sagkod sa ngunya nakaparada dyan as in nagkakausanan ni na trapiko sin kulog sa payuma na kay mga residentes. Dahilan ka ini, mapasiring siya mismo naman alas 8 nin pagkaaga sa nasambitan ng lugar, tanganin na ma-check ito as in kung wala pa talaga, ito to na ninda itong truck na ito dahilan sa, sabi niya, eyesore man ini kung talagang haloy na nakaparking dyan as in dahil man nahihiro sigun kay Marbella. Ini ang nakaptangkan pahayag ni Marbella. Sige daw. Ito. Kayo po sabi, siguro nakakausap naman talaga kayo. Kumain na lang yung dyan para mga document ng mga pictures kayo. Siguro sa VP, kahit man ito nakaantay ang project na Barangay 15, kung mahalik ka dyan sa may parte ka ni Steves, as in talagang makulog ini sa tayo sa duman kayo mga motorista nag-aragi dyan. E na pwera kayo ang dibisitahol man hindi itong sa Oro Ilitan na igmamanin problema man sa illegal parking. Sarabay sabi na hindi ma-action ang formalmente mo niya na pagkaldaw. Ayun. Okay. Sige, good. Salamat kami Bossing Andy. Marbella. Yan sa immediate na meeting action dyan sa bagay na yan. Okay? Mabuhay. So yan VP ang kasimbagan kan Task Force Kalinigan na Singkayusan kan Syudad kan Legazpi mantang antabayan ni man ini na formalindang pagtangkas kan problema iyan dyan sa Barangay 15 kan Syudad. Opo. Kay Bansi Boy, Ange Galero, DCGB. Salamat, Ange, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Tabi, sandali lang Padingmar, ang Nobyembre 1, Padingmar, regular non-working holiday, di ba? November 1, declared talaga yan bako? Ay, sandali. Wala si Ronald Siguro nagkon. Ito, sabi kan texter Tam, how about po November 1? Holiday po? Maka-confuse po kasi pwede punta sementeryo. Ay, wala pong pupuntang sementeryo kung dito ka sa Bicol o sa Legazpi o Salbay kasi po, ang November 1 po is close po ang sa mga sementeryo natin. Madali lang pa si Ronald, ay pangyayari sa maabaka. Madali lang Ano tabi pa din sabi? Tungkol, November 1 baga regular non-working, di ba? Regular holiday. Regular? November 1. Okay. Regular holiday, yan. Thank you pa rin, Mar. Ang November 2, special working day. Special. Special. Ako pareho sana. Natusunta ka dyan pa rin, Mar. Ang November 2 ngaya,
Ang November ito ngayon, special not working day. Yan, okay? Okay. Yan po, ulitin taha, ang November 1 po, regular holiday po yan. Ano? Regular holiday po yan sa Pilipinas. Yan na All Saints Day. Ang pitsa dos baga, All Souls Day. Di ba? Pero sabi ni Presidente Rodrigo Duterte, base po naman sa tuyang binasa, mga tugang, ang Nobyembre 2 tabi, special working day. Yan, sabi ni Pading Mar. May trabaho po kita. Maglaog po sa trabaho. Iyan po ang sabi ni Presidente Duterte. Okay? Good morning. May mga truck obstruction digdi sa Tinampukan, Barangay 15, Ilawod East. Dagdag pa po na reklamo sa Barangay 15, ang mga kotse po digdi nasa sidewalk, ang tao sa Tinampo naglalakaw. Ano ba yan? Kapitana Yoleke, Maray na Agatabi, Kapioli. Ito, sandali lang ha, tagari, balik, baga dapat number 2 ang holiday, dapat iyo iyan ang All Souls Day, iyo baga. Kudin ko yan ha. Ang sabi ni Presidente Rodrigo Duterte, ang pizza dos tabi kang Nobyembre na mga tugang, may trabaho po kita, ha? May trabaho. Working day, special working day. Government and public sector. Public sector and private sector. Okay? Yan. Good morning, Tabi. Pading Chris Gianan. Yan. Sabi kan texter ta 2253, naririparo ko ngunyan ang ibang regular programs of national government agencies. Nagagamit kan mga politiko arog kan tupad, pag-distribute kan toolkits, kan TESDA, senior citizen, pension na 500, etc. Mga dati ining pigtatao kan mga agencies, ngunyan si sabayan kan mga kandidato. Iyan. Reaksyon niya, sabi kan texter ta, o yan pa di sa bugtong, dakulo na kaparada sa gilid kan Tinampo. Talaga, ano ba yan? Good morning, bawal sa sementeryo magduman, pero sa Dolomite Beach, open kita. No comment. Pero may point ka, di ba? Sinarata sa sementeryo, pero mga tugang sa Dolomite Beach, may bukas. Ano kaya baga? Kuan, gari may matindi man na protocol duman. Tinanggal na nga ni baga so kuan, tinanggal na so in charge duman. Taday man da nag-control sa mga tao na maglaog tabi duman sa Dolomite Beach. Hey, happy birthday kay Trisha Jane Orias ng Banahaw, di Masalang Masbate. Okay, mga tugang. Salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anapot sa DCGB. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Bareta alas 7. Susunod na. Ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nanghihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces.